Family a matua tai whanau ki nga tolu koia ai toko wafulu ana pore ki he rikuluti koia ni mga fulu mātolu pe ko Faiva Moana tui fua recruit wing ni mātolu ai koe ngai family kuna uheni ka koe kau whataha mai pe foki ki ono whailunga ai ikuna pa pe foki ki he lava mea ai whanau koe ni i he manaki nau hoko atu e whatongia ki hono puka miri no pa me mau i ho tau whanwani pange pe koe na whakua atu ki mua atu tai lerea ki mo tolu kotoa ai kau mamata mi tua preanga tau kau whatapu koe ngata pe foki nau tolu koe he potu ngā ue ka aku i heni foki mo ki nau tolu i ngai hoa ngā ue o e potu ngā ue i tongani mo tua preanga foki. Foki o go pehe atu mo ngawe aki ai koloa ka ke tupu ai hakakai e ofa mai ko uhi o ka unu ia pe nau fie mao ki mautolu ki ngahi te niti taangata. And Jesus said to them, I tell you, use worldly wealth to gain friends for yourselves, so that when it is gone, you will be welcomed into eternal dwellings. A good policeman and woman makes wise decisions in guarding and keeping God's wealth. Ke tau lotu. E si hova. Mamani ko maman. Kakai ko kakai. Ngawe ko tobe ko ngawe. Kau sevaniti tamai eiki mo kau nanga. Ki mautolu ko kau sevanit. Ko mau ngawe, ko taliu I ki hea whiana. He kua oue mea ko tope.
Whamore more. Whaataki mau tolu. E mau ngāwa le lei, be mau whaito tu oni whakapoto. I e mau tauhi e whatongi an. Ko uhibe, ko langlangi, ko uhibe ko maf. Hare mai, o malanga, hare mai o forfora. Hare mai o tāpu aki e whatahangan. Mau whai e mea kotoa pe. O koa, o tāu, o whinangalo e a whiona. I huafa Sisu Christ ko alo. Ka ko mau whamui. Amen. Ko e himi e ka mata aki e taulotu e pongpongi ni. Ko e nima nge au hono ngofulu maa nima o himi. Nima ono nima ke tau hiva. Sisu na e polo i mo ou, hokulau maa lieni. Sio ki he tahi hou, e kumei me ingotoheni. Puke sisu o fufu, lolotonga ai awha. Pe au mau taulanga au, faaki ki ho fatafata. Haku i he kovi kehe. O kuau hufanga atu, taupe i a koepe. E fofola hoku ulu, malu o kapakau. Hiki ki ho makatuu, whakahu ho whalehau. Koko e pē, si eku mata i koloa. I kai ha aku si o kehe, ka mau koe, mau kotoa. A e whewheha aku lava, ke mau koe e ma aku. Whai to tonu ho hua wha, ka ko whonuhia pē au.
tonu pe a koe, he kelesi ufihia. E lilingi mai ke mole, e kufakali elia. Kai manako ai holoto, ki he palaku ko au. Pe a fai e tanonofo, whakahuho whalehau. Peau ilo ai ai monu, he wheao mo e tui. Sio atu ta e pūlou, inu ki he vai mo ui. Whau ni teni he vai ola, hake hokuloto e. Kau kamata he ho o ofa, mau ilangi hono toe. Amen. Lot. E ta mai o ni kai e a. Ho ngā ni whakawho. Kiro a nguto kurea. Ki tala e poto. Ta mai langi o e a whiona. Yo tua mafi. Ai a whiona. Ko nai ai. Ko oku ai. Muka hau. Ko iau niu. Ko tō taha, na iai ai pe te ne iai ai pe. Ko lau maari e lau i tāniti, ai a whiona. Whafta i o mau lau maari e, a whakloa koen. La koi whia e nā whiwhio, ka mau tupau anō, ka maa koen, na nasi pau tua, ka Moana whare. Mau whakamalo atu, i whalau maari e hau eiki, no bere whanua. Pēke paremia, ka mai ka minista o e pureanga. Ma whakamalo at ki a whiona. Dua, ma whakamalo at, ho tuku ke mau tupu e whanua ka Tonga. Ma tawa taina e mau lotu ki a whiona. Negai te mau whiri, ke mau tupu e whanua ka Tonga. Ka nea e uhinga. Na ke tuku mai mau tolu ke mau tupu e whanua ka ni. Ke mau whakalanglangi e awhiana. Na ke whiri ho kakai ko Israeli. Ka nea whiri he ulak wha ai awhiana. Ko mau atua. Te mau moto aki. Ko atua mo Tonga. Ko ia mau tawhia.
Tua mau whamore more atu. Koe kau hanga hala ki mau tolo. Mau hanga hala be mau sio. Mau hanga hala be mau lea. Mau hanga hala be mau tonga maui. Ta koe ia ngai ulunganga mau whai ke whakatu bai. Ai hou hau to tona whiona. Ka tek mau tolo. Tupe mua ke mau whangatu. Ia tata ana ta wheklosi. Ko mau whakatau ia. E kai koa koula pe ka siriwa. Ka koe tata o lami. Ma te noa. Tua mau lotu atu. Ko inga. Koe kau tangata. Me kau whiwhine. Te nau whahau koe whatongia. Ke puka puka e merino e whanua. Ka koe tepu. Ko koe be. Sisua e piriniso e merino. Ka mau koe. Mau kotoa. Mau tuku anu nau tolu ke oli taho mesi. Whai mano tāpa ki nau tuha. Hangewe ko mau leso ni. Tuku ke mo ui sisu. Yo no ngahi lota. O whahoko e whatongia to tonu. Ki e whanua. Pea moe pure anga. Tuha mau lotu atu. Tāpuak mai. Tāpuak mai ko toa peki mau tolu. Ko mau whakataha. Lo nuki o pangai a koe ni. Tuku ke hoka a koe ni. Ko aho ia. E tupulaki ai. E mau whiohi. Ma whana mea whiona. Ma moui whakaata mai. Moui whakasino. Kau maa mau lau maari. Tua whakaata mai alo toko hake tu. Ia sisu klais ko alo. Kako mau whakamoui. Same o e pongpongin, lau ia mi he te au hongofuru mā tolu e ngā same. Same te au taha tolu, pe kou kore ke lau whetari aki pe a same. Same te au taha tolu. Hallelujah, haa tamai o eki a Sihova, mo whakamalo ia. Mo whakamalo ia
ai huafa o Sihova. Ke whakamalo ia ai huafa o Sihova, me he hopo ki he tō ai laa. Ko hai o tatau mo Sihova, ko hatau o tua, ai a gune ai pe olunga hono awhio anga. O kune fotu me he fu ai la wale, o kune hiki si masiwa me he tunga wewe. Aia o kune ngauhi ai paa ke whakawhamiri, si whine motua whiwhia ke mau tamaiki. Hallelujah. Amen. Rakele soni e lau maktautolu e pongpongini, hae whakau motua, tohe palo fitako e mosi, wahe walu, ai te kamatalau mono whao e vesi, o tuku ki ano fitu. E mosi wahe walu, vesi whaa ki e fitu. Whanongo a ki he me ani, ai whahinga o whamanga ke wholo ai masiwa, pia ke whakaewe ai vaivai o e whonua, he nau pehe, a whe, ko laka atu ai whakamahina fo ou, ke tau whai e tau whakatau mea kai. Pea ke osi ai sāpate, ke mau whakaawa ai whalikoloa wite. Ke whakasisi ai e wha, pea ke whakalahi ai mamafa o sikeri. Pea ke whakakehe ai fua tau kākā. Ke whakatau ai vaivai aki hapaanga pe, pea koe masiwa, koe uhi, koe hoa isu. Te tau whakatau foki ai pate uite, ko fuakawa e Sihova i he langilangi o se kope. Ilo e au o ka pau te whinangaru o ta ngata hataha e ngahi mea ko nau whai. Keep so busy praising my Jesus. Keep so busy praising my Jesus. Ain't got time to die. I'm praising my Jesus. I'm praising my Jesus. I'm praising my Jesus. Ain't got time to die. 'Cause He takes all of my time to praise my Jesus. All of my time to praise my Lord. If I don't praise Him, the rock's gonna cry out. Glory and honor, ain't got time to die. I keep so busy working for the kingdom. Keep so busy working for the kingdom. Keep so busy working for the kingdom. Ain't got time to die. 'Cause when I'm feeling the power, I'm working for the kingdom. when I'm feeling the power, I'm working for the kingdom. when I'm feeling the power, I'm working for the kingdom. Ain't got time to die. 'Cause He takes all of my time to praise my Jesus. All of my time to praise my Lord. If I don't praise Him, the rock's gonna cry out.
so busy serving my master. Keep so busy serving my master. Keep so busy serving my master. Ain't got time to die. Oh, when I'm giving my all. I'm serving my master. When I give him my all. I'm serving my master. When I give him my all. I'm serving my master. Ain't got time to die. 'Cause it takes all of my time to praise my Jesus. All of my time to praise my Lord. If I don't praise him, the rock's gonna cry out. Glory and honor, glory and honor. Ain't got time to. Now won't you get out of my way? Let me praise my Jesus. Out of my way, let me praise my Lord. If I don't praise him, the rock's gonna cry out. Glory and honor, glory and honor. Ain't got time to die. Koe ante mai ia ne whako atu e heri kruti ni matolu. Ain't got time to die. Daki ia whahiwa purisa ko ako konfernis mohuanga. Whamalo ke kau whai whekau koe ni. Malo hiva, malo e lotu, malo e maranga. I think by today you should be at the Theological College, since you have testified and witnessed that you want to glorify Jesus. Thank you for the message. Thank you very much for the very nice singing. John Wesley told the Wesleyans in the 18th century, when we sing, we pray to God, and at the same time, we proclaim the gospel of Jesus Christ. Please, as policemen and policewomen, please continue to honor Jesus Christ in the service that you are doing. Malo apito hiva, favetai keik, malo apito. Ko le son me ipseli, ka rak ipseli a Paula ke Timote, rak Timote vahe ua ves raki ke fitu ai au pehe. Ko ia o kou fuafua e kinaki ai whai o ngahi huu mo lotu. Mo hufekina, mo whawhetai. Ko e uhi, ko kakai ko toa pe. Ko e uhi, ko ngahi tui, mo ki nau tolu ko toa pe o maolunga. Ko e uhi pe, ke malu e tau mo ui, mo fie maalie, o tau matu aki whai whakalotu mo anga maopo. Ko mea lele ia, pea ko mea e hangai fofonga ki ai ai o tua, ko ho tau whakamo ui. A ene awhio, o kune whinangalo, ke mao mo ui e kakai ko toa pe. Pea ke nawa o sia, ai ilo kano kato, ki he mo oni. He o kutaha pe ai o tua, o kutaha foki ai whakalaloa, i he wahaa o tua mo tangata. Ko kalaisi sisu, ko tangata. Ai ana ne whaki ia, e ia, ko whetong huhui o kakai ko toa pe, kai toki whai hono whakatomala. Kono ngahi ko ngā totonu, aia, ko e mea nei whakotu uau ki ai, ko e malanga mo e apostolo. Ko e kulea mo oni, o ikai ko e kuloi. Io, ko e whai ako ai sendaile i he lotu mo oni.
awaye yote tusifu Mungu, watu wote, viumbe yote, awaye yote tusifu Mungu. All creatures of our God and King, Wasifuni Mungu, lift up your voice and with us sing. wasifuni Mungu. The burning sun with gold and beer, Imbeni, imbeni, the silver moon with softer gleam. naseni sauti imbeni, viumbe yote ya Mungu yetu na mafalme wetu. Viumbe yote ya Mungu yetu na mafalme wetu. Paseni sauti, Ili nasmi wimbe, paseni sauti. ili nasmi wimbe. Amen. All creatures, everybody, praise the Lord. Amen. All creatures, everybody, praise the Lord. The rushing wind that earth so strong, your cloud the sound in heaven alone. The rising morn with praise rejoice, Imbeni, imbeni, your lights and evening find our voice. waseni sauti imbeni, viumbe yote ya Mungu yetu na mafalme wetu. Viumbe yote ya Mungu yetu na mafalme wetu. Paseni sauti, Ili nasmi wimbe, paseni sauti. ili nasmi wimbe. Amen. All creatures, everybody, praise the Lord. Amen. All creatures, everybody, praise the Lord. Oh, sifuni Mungu, Imbeni, oh, sifuni Mungu, imbeni, oh, sifuni Mungu, tusifu Mungu. Oh, sifuni Mungu, imbeni, oh, sifuni Mungu, imbeni. oh, sifuni Mungu, tusifu Mungu. Ante mahonoa tatakpe ya konfenisi mohuanga ingoa hiva osifuni Mungu. Forofono me kosperi, polisa kwa kosa du te pong. Ai kosperi aluke. Tahano e vahe, ai te kamatalau mi roa ke vesi o tuki no tahatolu. Luke vai tahano, vesi roa ki ke tahatolu. Ai peheni wharea. Pea nerea foki e kauako o pehe. Tokua ne ahe tangata koloa ia, o matapure na tauhi e ne koloa. Pea ne whakairo e matapure ki a te ia. Tokua o kune toloveka aki e ne koloa. Pea neu ia o ne pehe ki ai. Ko haa ai meani o kou whanongo ki ai o ku kau ki a te koe. Tuku mai ai tohi o ho tauhi koloa. He tala e hai, e lava ke toi tauhi. Pea pehe e tauhi koloa i hono loto. Ko haa aku e whai. He oku to'o mea te au e lakanga e eku e iki. O i kai te umawhai ke keri, pea o kou maa ke mo ui whaka atu kai. A, o kou ilo pe ai mea te uwhai ke uwhie maa uau e ni ihi ki ho nau tolu whare. O ka hifo au me lakanga. Ka neu yang e tau taha a kakai na e mo ua ki ene e iki. O ne pehe ki e ulu aki. O whiha ho mo ua ki eku e iki. Pea ne tari. Koe pō teke e te au. Pea pehe e ia ki ai. Ko ena ho ngāhi tohui. Pea ke no forever o tohuia ke ni mango fulu pe. Hiri ia na ne pehe ki a taha. Mo koe foki, o whiha ho mo ua, pea ne pehe, koe tangai wite e te au, pea ne rea ki ai. Koe na hao ngahi tohi, pea ke tohia ke valungo fulu pe. Pea whakamalo e ene e iki, ke tauhi koloa kākā. Koe uhi, koe ngari poto e ne whai, he koe whanau o e maama koe ni, e whai mo o nau, tolu whaahinga, o to onga e whanau ai maama. Pea ko au foki o kou pehe atu. Mou ngā au e aki ai koloa kākā, ke tupu ai hakakai e ofa mai. Koe uhi o ka unuia, pea nau fie mau ki mou tolu ke ngahi te niti ta e ngata. Ko ia aku ne lototo, e he mea aku sii, te ne lototo foki, e he mea aku lahi. Pea ko ia aku ne kākā, e he mea aku sii, te ne kākā foki, e he mea aku lahi. Iyo,
Pea ka pau ko ikai te maulototo e whai ke koloa kākā, ko hai te ni whalala ke te mautolu o atu ai koloa mooni. Pea ka pau ko ikai te maulototo e ngau aki ai koloa a hataha kehe, ko hai e atu ho o mautolu, koloa a mautolu. O kui kai ke lava e hatamai o eiki, ke eiki aki ha eiki e toko ua. He tene whihia ki e taha, kai ofa ia e taha. Pea tene piki ki e taha, kai tae toka ia e taha. O kui kai te maulava, ke eiki aki ai o tua, pea mui koloa whakatou osi. Amen. Kore ke u hufanga i he lotu lerei ko muaki aki e he o wau lotu o e pongpongini. Kai ata moe motuani ke whakakato ai whatongia o kouna aki ke whai ahono whakakato i he hoani. Tukumua ke u o atu peha ki i pui tua nou o e kau polisi ako o kutuunga ia e polkalama o e ahon. Ko e to uako polisi hono ni mga fulmato luen. Pea na whakahingoa ia ko e Faiva i Moana tuifua. Rikuluti ni matolu. Ko e whikaua aki eni o e rikuluti ifi ko e kau polisi ifi ata ape. Ia historia o e potunga o e polisi. Pea na e kamata aki ia a e kau polisi e toko uangofulu. O kia ia e kau polisi ko e matua tangata e toko tahaono. Pea mo e kau polisi fefine e toko whaa. Ko e taha o e whahistoria o e to wako ko e ni. Ko e fuofua, toko wha, polisi fefine, ko e fuofua polisi ifi ia. Kau polisi huri kuluti ifi, ki e potungau e polisi. Hange ko ia ku mau mea mai ki ai. Pea o ku makehe ai tō wako koe ni me hato e tō wako ki mua. Ono uhinga o ku makehe ai he o ku nau whakakato ai ngahi whatongia koe se whaniti ki nau tōru ki he whanua. Pea tō e hirio, pea mo e whatongia, koe kau polisi ifi ki nau tōru. Koe makehe angaia, o e tō wako koe ni. Pea o whahistoria ia, ki e potu ngā ue. Koe rikuluti koe ni, na e kamata ia, koe kamata e nau hu mai ki he apini. Kamata e polokala mako i he aho wanoa o Sanuari o e tauni. Pea oku amanaki ke nau hu atu ki tua me he apini. Whahoko ho nau whatongia hange koe na e teu i ki nau tolu mei ai. I he aho wanima
o mahinani. Pea koe kakato ia o mahina e valu mo aho e nima o rikuluti koini. Koe ngahi e ria keheke. Nai whai ai aho no teu i ai whanau koini. Makatu unga ia me he tuku mai e whalala ai ngahi mātu a tau i whanau. Pena e whai aho no teu i he sino ata mai pia mo i lau maari. Hau mai ki he aho ni kuo nau tau ke whakakato ai whatongia na e teu i ki nau tolu ki ai. Ngau e whakasewa niti ma ai whonua. Kai te pū e langi iha aho tau eiki. Taha e ngahi manatu merie i he apini ki he tau huu koe ni. I longa nge peha whahinga whatongia koe hahono lahi, koe hahono mamafa o hangahi whatongia kua tuku maaki nau tolu. Kai ke nau lau ai nau ongosia. Kaku nau whahaa e nau loto aki mo veke ke whaia e whatongia. Aki ai nau hiva, ai ngahi himi. Pea ku ne hanga o wei mau be o mau ngahi loto i e taimilahi. Pea ku whakangalo ngataa. Ko hi ko e tare niti o ku nau mau. O hui kai ke ngata pei he ne whakaloto lahi ki a teki mau tolu. I he waha taimi nai whai aho no toka ngai ki nau tolu. Ka hoko ia ke lang i ai eiki. Oku makatuunga foki ai polokalama koe ni. Ai mea mai e tangata eiki whaifekau. Ko hi koe Filipe nai whakahoko e he whanau. Ke ne whakahoko ai malanga o e wau o e pongpongin. Nai kai ko ha filia e ki mautol. Ka koe Filipe ia e whanau. Mātuunga mehe e nau manu merie ia. I he whatongia pia moe ngahi ngaue, ngahi whakahoko whatongia ai tangata eiki. Pea o kumea i pea e he tokolahi. Ko Reverend toke tā Paula Onoafe Latu. Ko e tō taha whau historia i loaia a tongani i he lotu pēki he whonua. Pea koe pureako ia o e apiako sia atautai. And to our non-Tongan speaker, I'd like to introduce our invited guest preacher for this morning. It's not for us to choose him,
the recruit chose him because of they are very interested in his background and his career influenced the officers, and that depends how they were chosen him to be their invited guest preacher. For this morning, the Reverend Dr. Paula Onoafe Latu is the author of several studies of Tongan history, traditional culture, and theology. He is a graduate of Tonga College, Pacific Theological College in Suva, Fiji, Massey University, Auckland, New Zealand, and the University of Canterbury, Christchurch, New Zealand. He is the principal and dean of studies and head of Department of History and Wesley Studies at Siatautai Theological College in Tonga, the sole professional historian in the kingdom. His work reflects a Tongan insider point of view. Thank you. Thank you for that kind words. O kore at mua ke kau recruit no ni matoro mo me ha ke olo. Koe fulfora fai aka tau lotu. Fa tapu I ki motor ke ngau e ko I motor ke heki. Koe speri pe tau malangai. Luke vai un fulmaano vesi hiva. Ai au pehe ono hiki. Pea ko au foki o ko pehe atu. Mo ngau aki ai koloa kākā ke tupu ai hakakai e ofa mai. Ka uhi o ka unuia pea nau whee mao ki mo tolu ke ngahi te niti ta ngata. Kore at muka tau hiva pe vespe taha. I minimange au anu ful maavalu. Si sulami a vehia ko o hopo a te kita ko me akotoa aku te nau whakaongo atu. So, o koe e lami, o koe nage ave mau hia. Mau whakaongo atu ke awhiana. Ui mau tolo eni, o rikuruti ni matolo. Ai polisi tonga, mo e pureanga tonga. Mai moa ai hau. E pureanga tonga, e teu I hakakai. Ke nau tau he lao. Ke nau malui ai whanua. Ke nau whakapapaui. O kumalu ai toko taha koto ape. Pea ke tariui ai toko taha koto ape. Ki he nerea, ki he ne toonga mo ui. Pea ke nau whakapapaui. O kungaue ai whanuani mo toko taha koto ape. Ki e whai totonu whakaotua. Tāpua ke Minister Polisi. Tāpua ke Komisiona. Kau tokon komisiona. Kau tare kita.
kau ofisa polisi, kau whare I me Lusila mo Australia. Ka maa kau whaiako mo pureako, ka maa ki nau tolu o toa pe, koe kau polisi Tonga, tangata mo whiwhine, o nau whelota ki aki. Koe hui ko nau kawenga. Eo toa mafi, ko koe peo ke awhioi. Mau hiwa himi koe ni, si sulami ave hia, ko ohopo a te kita. Koe mea kotoa a mautolo, te mau whakaango atu ki a whiona. Taki atu si su, ai hala. Ka pau koe anga o teu e polisi Tonga, o teu whakalau maari o hange koe whamatala o mau whanonki ai. O mau toa merie, ki he merino tuloa, he koe merino a sisu klaisi, te nau ngāwe ki ai, he potko toa pe. Toka lau maari ho nau atamai, sino ma lau maari malu I ki nau tolu, he potko toa pe, koe merino a sisu klaisi, te nau whanonga mo ia. Mau mo ia ki mau tolu ki a whiona, a whia ho mau tua, mau no whaat ko whanau, wafo sisu klaisi ko alo, ka ko mau whamo ui. Amen. O kata ko me eifa. Kono ua himi te tau te hiwa e pongpongini. Tolungi au, ono ngā fulu mawalo e himi. Tolno wawalo, ko take mumea ke tau hiwa. Malo, sisu manukia. Malo, tu I kāleri. Nā ke fu mamahi ia. Nā ke to'o mau tau te ai. Sisu ko whenga ia. O mau mau iai. Nā ke ave mau hia. Nā ke vete ho kakai. Ai whakamalo, alo he otua e, ke pōpōpe iho ao, ai whaahinga furipe. Kau mai hoste o langi, kai ngā serupimi kau, hiwa ko tau sisu, kai langaki ho tau hau. Pea ko au foki o ko au pehe atu mo ngawe aki ai koloa kākā ke tupu ai hakakai e ofa mai ko uhi o ka unuia pea nau whie mao ki mautolu ki e ngahi te niti taingata. Ko e polisi le lei o kwhai tuuni whakapoto-poto, e ne tauhi, hono whato ngia, ko ne tauhi e kolo ai otua. Tāpiki e
a fia o tua ta lot loto ta mai al mala mari man on ta bia ne fia i te powon ko tu i o Tonga ta bia Queen na spau ta bia na fare Please kalauni ka mai ta ni bisesi ta bia bises pule ta bia tueta hawai ka fonua o fatap ki he sta polisi ta bia komisiona ma ka utokoni komision o fatap ki ka utale kita o fatap atu ki he ka ofisa ka toa be utao ke fatapua i he aptanga polisini tap ke hawaiki o ku mea heni mo tautol o fatapua atu ke toa taha ka toa be ke mea mai tap mawahe ke kau ako hono nima ufuru maa tolu utau fataha heni ke whai ai lotu mai whawhetai ka hui ka hon. I would like to also acknowledge the presence of advisors from Australia and New Zealand. I believe they are here with us today, and I believe it's right and appropriate to acknowledge your presence. Thank you for coming to help us in enforcing the law in our island kingdom, and also to train our police to protect the community and to make every individual accountable to what they say and what they do, and also to observe and secure justice in this island kingdom. I believe I need to say something on what I'm going to say. First of all, I'd like to thank this 53rd recruit for inviting me to be part of this celebration. It's a blessing from God that I am part of this. And today I'm going to speak to us on this very special text from the Gospel, which is claimed by most scholars as one of the difficult parable that is given by Jesus. Seemingly that Jesus justified that we could use the koloa kaka to gain something. But I'll try my best to tell you what Jesus meant. And the point I come from for this service, I come from John Wesley's theological framework, which he labeled it as the practical divinity. If you want to read more about practical divinity, you may go to a book written by Richard Hutchinson. The title of the book, Wesley and the People Called Methodist. It was published in 1995. And on page 322, the author writes this statement: John Wesley was not very much interested in speculative theology. He was more concerned about practical divinity. And by that, stating that statement, he meant that John Wesley's method of Christian discipleship is practical divinity. But what did he mean by that? John Wesley believed when we read the Bible, any particular text in the Bible, when we read it, please focus in the mind of Jesus. Practical divinity refers to two things. First, focus on the mind of Jesus.
Second, focus on where is Jesus stationing at that particular time. What did he do? Where does he walk or whatever? Now, by focusing on the mind of Jesus, you know what is God's will, because only Jesus Christ understands the will of God. Secondly, by looking at where is Jesus and where is he going and what is he doing, we know what we should do and where we should be. By doing that, I think we are doing justice to this text. I will use that framework, theological framework, to study this text, to put us into perspective on our service as police, women and men, for law enforcement in this island kingdom. And our task, first of all, is to protect the community, protect the people. The wealth of a nation is the people. And our ultimate task as police is to protect the community. Secondly, we are to observe and to make every individual accountable to what they say and what they do. Accountability and transparency is very important in the work of the police. Make each and everyone accountable to what they say and what they do. And lastly, your goal is to observe and ensure everybody in this society is accounting to justice of God. Now, I will try in this text, Luke chapter 16, verse 9, to study the mind of Jesus. What did Jesus meant when he sort of endorsing what this dishonest steward was doing to the wealth of the owner? What did Jesus meant? So I'll try to bring what I thought and what I think is what Jesus meant. So I'd like to leave it there in the English language, and I believe our friends from Australia and New Zealand are well ahead of us in this interpretation of this text. But what it really means, Jesus was talking to them, to his disciples, in the context of tax collecting. Tax collecting. In the old days, there were a higher tax collector and a second-rated tax collector. When they go out to collect tax for the Roman government empire, there has to be a portion or a percentage of the first of the leading tax collector and the second tax collector, adding on to the portion that has to be collected for the owner. You have to collect 50% for the owner and 30% for the leading tax collector and 20% for the second-rated tax collector, making the whole of the 100%. Take, for instance, and to it be illustrated in the story that was read to us, this steward called the first person, come forward with your book. How much do you owe to the owner? And this first person said, I owe 100 barrels of oil. Then the steward told him, get your book and write down, you owe only 50 barrels of oils. In that sense and in that term, the steward take away
the portion of the first tax collector that should have been accounted for, the first tax collector and his own share from the collection of 20%. For the second debtor, he called him, how much do you owe? And he said, oh, I owe 100 bag of wheats. Then the steward said, take your book and write down only 80. On that account, as the second tax collector, the steward as the second tax collector, take off a share of 20% and left only the owner and the leading tax collector. That's how a simple mathematics that can be drawn from this gospel reading this morning. I want to make it clear because I'm going to share this in Tonga. Thank you. God bless you all. Tau fulfora au ni koe ai koe mo mea ke talanoa. Koe talanoa koe au man ke luke vai taha o no ba koe talanoa koe ni koe talanoa u pehe koe talanoa fai ngā taha no whaka uhinga i hangi hange u hanga si su o whakaton huiai ai fai hala ngā ue tae totonu. Whakaton huiai to kua ke ngā ue aki ai koloa tae totonu ki ha whahenga uhinga. O more be koe au mai ke tunga ke I lawa e fofonga o mata atu a kou puke pēr whainga maari e ke whai ngā koin pēr whai more be koe tau maua o ke ai ko kai ke lawa si ai fofonga o sio atu ko ia naka pehe I hae mea o kai ke lawa e ko wha ampe te o lawa si o le rei atu e toko taha katoa pe sai Kau hanga e tala neu nā whai, whamore beo ke uhinga nia ke lausiasi. Uhinga koe koe mea ia ko ngā aki mea nā kuako ke aiba ko ngā aki be a mea koe ia koe whaunga a Sion Wesleyan ane hanga whai no hino aki koe theological framework ke lau ake toi tabu koe practical divinity. Koe practical divinity o uhinga beo ke mea ua. Uraki, sio ke whuki he atamai o sisu. Ko lau be toi tabu. Tokanga sio ke atamai sisu he text be tau fit ke foka fo ka ba ko foka mo tua ka ta ko sio foka mama ki finalo o tua ko ha winga te ke sio ai ke atamai sisu ko hui ko sisu to ta be ni lo ai finalo o tua to fa no be nga hi me au mau fa a fungi ka fa fika ba mau be finalo o tua ke be finalo o tua ke be ko sisu to ta be une i lo finalo o tua ko ia e uhinga I te tau sio ke tohi tapu pa tau lau ai tohi tapu o whakamamau ki he atamai o sisu ko hui he ko sisu pe ne ilo whinangalo o tua pa koe kawenga ia e tau malanga koe tala whinangalo o tua ki hono kakai o kai koe he ni ke tala atu ko ilo e haa mo ko wako haa kawenga o ko ngai a katoa e umea koe ni ko hui pe ke au sia tau mua ke whinangalo o tua ke tala ki hono kakai. Hua. Sio ke mea tua ia sisu mo mea hanga ki ai, ko e hui ke ilo ai mea ke whai mo wheitu ke ai. Sai, ko hinga ia o practical divinity, e ko whinga ke ngā ake ki konga ko ia, ke lau ake potohi, ko tala noa le vaini. Ko sisu mo ne ka wako, maha tahano. Ko sisu mo ne ka wako pe tala noa lewa e sisu ki he ne ka wako ai fo I tala noa. Fonga whaiaka sisu kua uragi ko e fonga whaka analaiso me fonga whaka anolosia. Fonga whaka analaiso ke ilo be eko. Ke analaiso a mea ke vete veteki mo ke tu mo ke ospa ke hakure o hake ano substantial element o mo oni ko ia ko ia koe. Whakanolosia o kune hanga o ngai ake lea uririu e moritoni koe tala noa whakatata. Pea koe mooni au e mea koe na e winga ki ai. Ane whotu lea fwoi tala noa he tafa aki koe. Pea koe fwoi tala noa koe une whotu he tafa aki koe. Koe fwoi tala noa koe ate ne hanga hulu I mai. Ai mooni koe o ku uhinga ki ai. Pea nai ngai pe si su e whonga koe ni he ni ngai whai ako lahi au pito.
Tau tok situa mai me luke tahani māku. Tala noa ke tolu I more. Koe more a sipi, more a whaipanga, more a whoha. Tau au mai ene ke tala noa koe ni, ke tala noa whakatātā ki a sisu, mo ene kauako, pa koe re a sisu ki he kauako. Pa koe whai tala noa koe nani hanga oange, koe whai palaporea, pa koe whai tala noa whakatātā ki he, lau sia mo oni koe I hono ata mai mo no lau maari e ki hene kauako, koe tala noa e. Koe tangata ne ea eni tahu koloa. Koe whaapeko whailo mai tahu koloa. Ko tangata se tuata ne tolo veka a ko kolo. E ui rewa he tangata hauge. Wa mabopu mai ho ngahe tohi tala heiti ke toi mau. Ko tala mai kia te au oku ke tolo veka ake. E ku koloa. Wa mabopu mai ho ngahe tohi kia te au. Ko uhi hei kai te ke toi mau e lakanga. E hau rewa he tangata o ta utu o whakakaukau. Tai mea ni ai whakakaukau whakapat. Sa kapate tau ki whao ianga pe aianga ke contextual e tala noa koe ni e tau whanua. Whanua ni tau tala noa ko toa ke tariu ko toa ke he tui. Koloa e tui, mo e pureanga, mo e whanua. E tau whatongia koe whai whikau au, whai whatongia he malumalu e konferenisi tariu ki he tui. Ka atoa he tui mo ki tau tolu, tariu ki he toa. Kau polisi, tariu ke Mr. Polisi, mo e paremia, mo e pureanga, tariu ki he tui. Tariu pe ki he toa. Sai, peka pale waku wa uke ha taimi ko pe Mr. Polisi, ka ata kia rikuruti ni matolu o whamaa mo mai ki hen, o kula ngai mai, o ku mo hanga o tolo veka aki, ai koloa, ai pureanga. Ka ata kia whamaa po mai mo ngai tohi, tala hai te mo te mau e lakanga whakapolisi. Ke usio ke hai. Koe ki tala noa ai. Harewa tangata o tautu. Pe, ne ngā hale le aka no ata mai. E whakakaukau, pe sio ke ngā ue, pe sio ke ne ki whakaukau. Ko au koe, mo tu au whakapikopio, kai ke ula wā keri hahu o he kere ke tō hafu ngoi ke ukai. Pe ako au ko maa au bitoa ke whakaatu kai. Ke alo kore ka hai ke maha mea kai ke ukai. Ko iai, o ko ilo pe mea te uwhai. Ko uhi ke nau whie mau au ke ngahi tēni ti. Ke aha mea ke unofo ai. Meaning, ono uhinga, o sia tangata he taim kua, e nofo hewe e hala. Homeless. Homeless state. Peherewa he tangata, me ande whai, ai au whakalongolongo e tala noa, whakalongolongo a luke ki he tala noa. Ko context o whai tala noa koe ni, I he uhinga koe a akupa ko ngai aki, po whakapapeka taha uni ngai aki. Koe uhinga, ko context o whai tala noa koe context koe o tānaki tuku hau, pa whenua maari e pe mo e tau ngā ue. Tānaki tuku hau, koe tānaki tuku hau, Besede ni manoa koe tuhau e ke ona. Besede tolu noa matu e taimi ko iana e kau tānak tuku hau lahi, me kau tānak tuku hau si. Tānak tuku hau lahi na e kau asake asko ma diu na e ui koe apostol, kau tānak tuku hau lahi. E ala kau tānak tuku hau si o tānak mai tuku hau. Pea toho nau ina si, pe oangarewat, a toi ngā ke toho ina si o tānak tuku hau lahi. Me toi ngā e avi koe. Ke empire loma. Paka uhinga e pese te au. Perewa e tangata. E ko ilo pe mea te uwhai, ko e uhi ke fie mau au, e kau mea ko e ni ke uhu ka nau whare he te homeless. Urewa tama ulua ki ha mo ua ke koloa ia. Amae motua. Ko ku pokete. Lolo te au. Tā, toho tohi. Ririu e whikau, kai koe te au, koe ni manoa. Pakai ke te whakamatala ia e luke foi konga koe ia. Ka koe ne uhinga koe ka te au. Koe ne ririu koe a te au ke ni manoa poke te lolo. To ai a tolu noa, pe seti poke te lolo e tolu noa a tānak tu haulahi. To ai mo e poke te ua noa, lolo e tānak tu hausi. Oscar abetang.
alo tohi ho tohi, poke te lolo pe ni manoa. Os, ui mai whika ua. Mo ua ki he koloa ia. Ala mai, ko tangai wite te au. Alo tohi tohi koe walu noa o kui kai koe te au. Koe walu noa koe ia, o ku to'o ai he tānaki tu hau e. A ene pesete ua noa, kai toe pe, ai pesete tolu noa e tānaki tu hau lahi. Amai pesete ni manoa. Ai koloa ia. E whanongo ai koloa ia ke mea ko whai he tamai o eiki. Ke mea ko une whai, hange e ngari poto, pia koe vesi wa o toki hu mai rewa sisu ai. E mai rewa sisu, mo ngawe aki ai koloa kaka, he ilo, na fie maua i ki motoro. Tupu ai hakakai, te nau fie maua ki motoro, ke ngahe te enita ngata. Koloa kaka. Uinga gea. Motoro ni kau whai whikau. O tatau pe mo motoro. Motoro ni kau whai whikau ku wha lahe ume au ku osi o mai be sia e maua. Ki se nit ke whai a ke whatongia. Te o mai he kakai ai mo e fu whakaafe, te o mai mo e fu sila, mo e fu hafu. Kia dea, kai ki totonui. Koe o wauia e lotu, but kia o gloto mo glau mari, ko taofina, ka taka o kia hao mea pehe. Alo ave ke hea alonga ki pea. O fie maa pea o glau mari e maa pe au lau maari ke eiki. O motolo, kau polis. O kubo wilo pe moto e mea koe. O si ati pe pure ngaho mo wahe. Koe taimu kau tawa o ngā ue, koe ukui e mea koe a koe koloa kāka, hato e mai hataha mea o kehe ia me mea koe utotoni. Au ke ilo pe koe mea koe uhingi ai. O tupe koe hala tau fie mea rere. Nea ki te hina na e kau he recruiti. Tai walungo fulu tupu. Ha me se laba. Arangi apta mai. Ma o tu e hala ma o ako. Tau fie mea reba. Tau fie o mea reba. Tau fie me Mr. Polisi. Pea. Tala mai Mr. Polisi ke warangi he ofisi. Ola pe ke ofisi ta mai Mr. Polisi. Fai maoni mea koia. Ta tawa beha to tahape. Fie ma o fai to ton accountability, transparency. O ngā wek fai. Pe hare, ta mai, a ma e mau se niti, o mai he kakai koe ta o fie mea rere hala. O ta laki ai. Pe hina, koroa kakai. Pe koe uhinga ki ai rea koe a sisu, te ke fai hala he mea si, te ke fai hala he mea lahi. Te ke fai to tonu he mea si, te ke fai to tonu he mea lahi. Pe au ne pore i ki tau tolu he ahoni, kau polisi. Pore i ki tau tolu he mea koe ni. O fulahi au pito he mea koe ni he fonuani. O ilo pe mo tolu he mea koe ia. E kau he mista, pe pure anga, ke alo fai e ngawe koe, e takai atu e tamai he tafa koe, o ta ia ki koe, ai fu pantolo he tafa koe. Tau me mau tolu. Pore lai taha. Ka pe maa sisu. Ka ke fai to tonu ho fai to tonu he mea sii. Te ke lava o fai to tonu he fai to tonu he mea lahi. O mau te ke fai to tonu he tauhi e koloa kehe. O ku atu ke tauhi. E o atu e otua e koloa maau ke lava o tauhi. He ka mau e kai te ke fai to tonu he koloa kehe o ku ke tauhi. Ko waihi e ha tau fai to tonu he koloa e o mai maa ki tau tonu. Koe poi ni. Koe koloa kākā ai me a koe o te claim e kita maata ihe in the process of the service. Tau pehe koe si. O e beu ki horoka nai. Thank you. Te ki tumu pe koe hala ta ofi me arere ki hao.
O le ho tu bega ai fa auri ko sio mai ko ke me te ne mono mai se ni tilala o fa pa la ya pe te hua fa e ko si su kraisi ke ka go aku report a ben ha me to tano mai no be ma to tau ko fa la ko ta a ka polisi hala ko mo na to ku me ka al ku fa to ki fa ta fa ko ma to fa ka i but o ka ke uhinga ya ke hala na nga we but ko poini ko asiso ka ke lava o fai to tono ki me asisi ko ya te ke lava o fai to tono he me alahi pero o fai to tono ko he me alahi e loto ai koloa ia ke o atu ha koloa maau he ko me au tau fai ko tau pe ai koloa ai to take. Ko no wa fa hino asisu he tala no ani. He kai te lava ke eiki aki ha eiki ua. Ke o tu aki ha eiki ua. Te ke ofa ke taha ka te ke fie ke taha. He kai te lava ko ofa kia te na ua whakatolo ua. Ma ko steki aki tala no ani. Te ke Filipe. Ma tu ko o tala no atu he ka venga tolo ai polisi. Law enforcement, first, protect the community. Second, make every individual accountable in what they say and what they do. Thirdly, observe justice. Ho albege ngawe be ala tu be hala be. To hake ho ki law enforcement ko me ai tolu o mai e ki ke fai malu I a puanga Tonga me kai ga tabe. Ua Finga e toko taha toa be ki accountable ke nerea. O mea e Facebook ai an. Hei au e wha au whae. Ka konstitutone ka e pureanga tonga au behe. Konstitutone ka kup uluaki ko e pureanga tonga au behe. Nai haa ko e finangalo e o tua mafi ke tau a taina tonga ko toa be. Ki he nerea, ki he ne lotu, ki he ne koloa. Sae. Tau taina tonga o toa beke rea. Ka oua be nā ke lau ko iata. Hame hoko he social media aho ni tonga. Hame koko ke halao. Lea noa ia toko taka tape. Lea ta e ufi. Lea ta e whakapapa. Lea ke ngahi lea ta e whiunga. Ta whie ka polisi. Hame au kaki o mai ai kakai ko ake justice. In your call to enforce the law, please protect the community, the right of every person in the community. Make every individual in this island kingdom accountable to what they say and what they do, wherever, whatever. Make them accountable. Accountable to what? Accountable to the law. Ko whikau e a sisu e. Ko e tamai a sisu e ahoni. Kau koe ko mautolo kau whai whikau, kau ngā he lotu, kau se tuata, mo e kau whai whikau ke heni, e wafa e ko sisu Christ. That's it. Mahalo au pito pe whai ngā we, mahalo pe mo pe, mai whai mo e meni ho malanga mo loloa, kai ke whai to tonu, ia. Mo one au pito e wafa e ko sisu Christ. Ko whikau e ni mātau tolu katoa. O tau protect. O tau protect ai community pega. O tau ngā he toko tākatoa pega, accountable i hene whakaukau mo ne rea mo ne mea au whai. O tau observe justice. O whalala mai e whanua. Whalala mai ne a whio ka polisi. O kavinga ka law enforcement. Full stop. What ke te hiki ka mea ke he? O what ke te hiki ka mea ke he? Nofo mak be he lao. He koe lao o kune whakatau a taina koe mo toko tako toa be. Whawe lao ko toa be. Mehe lao ai o tua.
e whika he Tongatapu. Old Testament ethic is based on the Decalogue, on the 10 Commandments. The Old Testament ethics is based on the Old Testament, on the 10 Commandments, the which Jesus summed up to only 2. Love the Lord your God with all your mind and your soul and your spirit and your life, and love your neighbor as you love yourself. Ethic. That's Jesus Christ ethic. He mea katoa me tau whai he whanua ni. He whanua na tuku e tupo uruaki ki he langi. Ko koloa katoa pe he whanua ni. Koloa ai otua. Tapu mwani awhio mo kuini na tari ui ki he otua. Se ai whare area, mo whare area, au tau ke tari ui ki he otua. Ko ni stu tone, na e ha, ko e whinangalo, o otua mafi. Ko ke ha mea ko e loto e tangata. Tokua ke tari ui ki he loto e tangata. We alo e pare mia taha ki se aina o mai fish principle, the principle of fish principle. Ke purei he hiku ai mea o whai. Osko ia, lau maari e be fuko ni stu tone, kupu uruaki, pehetu po uruaki, nai hago e whinangalo e otua mafi. E taua taina tonga kata be. I ho orea, i ho koloa, i ho lotu. Koloa. Ka ke toa hafo i ufi o utu, pa ke pakatau taha miliona, ka ke halau he whanuani ke mo ua. Koloa bea au. He koni stutone. E lalanga hawhala pa pakatau ua miliona, ka ke hamea ke mo ua, ka ke halau ke mo ua. That's the Constitution. O tariui ki he whinangalo e o tua mafi. Ko makehe anga e konistutone e pure anga tonga. Makehe beha to e konistutone he pasifiki mo mamani. Ko tariui e konistutone he laumari e tupo ulaki e ne hanga ke o tua o tuko e whonuani ki langa. Ke tariui e tonga kotoa be ki he whinangalo e o tua mafi. Ko te hamea ko tariui ki loto kakaifa mori atu. Wafa e ko siso klaisinga ba ko polisi ko o ke tauka ve me ko it's unconstitutional to stand for that. Kau he me o dabe he fina ngalo e o tua. Tau taino ho lotu. Taimi ko na fa ko instituto ne na ua pe lotu tonga katolika be mo wesiliana. Na tuko e topo uruaki ke fight eri ha mo tau taina and I sign I tarite mo flatse e lotu katolika, tau daina pete ke lotu katolika, pete ke lotu wesiliana. Kontekst ia lotu, kwa ki te unga ki te humaha lotu. No. Koe ata maia, oku ihe konistuto ne, he whinangalo o dua mafi. Ama ata maia sisu haa. Ngau ake koloa kaka, e whainga ke ngau e pato e whainga ke mau aku me ai. A more huafa e ko sisu klas. E kai te ke lawa eiki ake ai o tua mo e koloa whakato o si e taimi da tau. Kai beke ke eiki ake ai o tua. Kai tuange o kutau eiki ake ai koloa. Kai mokosia ai. Ka weinga ia te polo aki te whotu ai. Tuko e whonua ki lang. O mea e pe. Vai whakataha kau whakamao wawau pe. Te polo aki. Ai ngā he tala noa. Vai whakamao koe. Whanonga me ko Piritania koe whonua laione. Ave mua e whonua ke tuki ai. He mawhaia laione koe manuhau. Mai he whakamao ta. Ave mua ke siamane. Mawhaia e pea, e man malohi. Mai he whakamau e ta, awe ki flanse, ki ohi koe mua taane. Mai he whakamau whakaosi, a mua ki Amerika, o i ikare. O whola tupo. O hok whonua,
e tuku ki he otu au lang. Pa ke malua e pe o malua. Ia malua e ki whanua masiwa matai loa koe. Ke asia. Ke asia he korope. Hamena ne waha hawhi whanuan. E puna e mo ngāwhi koe a honga tonga mo honga hapai. He ke heka e whanuan whakasioka lafi o ke heka pe i he ngutu e mo ngāwhi. Koe whehui, hamena ke puna ke ai i he ngutu e mo ngāwhi. Ai awhi. Kai puna ke i he tawhaaki. Tō ni ahai. E puna ke pēna tau ke hawe fusunami o whakapulo ai ki motu e. Kai ke hoko ia. Kai ave e monga fi a whekau ki mama ni katoa. O siawa une pure ai unvesi. Tō ni ahai ka porisi. Lo toa te te fuwaka tokua koe whaka uhingai, hāmwe. Hae ka whakatotolo me e niu mautana o ta. Maunofo e whare whunga wakatolo. Laki whare ko langia whare honoa ko whanua, whare no tolu ko lola whanua. Tangaloa i olunga, kau mau i lala. Nofo mautolo i loto he. O ne whihala ke ngau he, e mako ni haka mau i mi puhi hake mo ngāwhi. Ko anga e mau sio he mea koe no whai. Ko nau ko toa bea o tua koe nani whakatua e mea koe ake ai. Koe ke ilo e hata. Koe ke ilo e hata. Kia koe o tua. Ka polisi. Te ke o tua ke ai o tua toko taha be. Kai ririu e whanuan. O te ke o tua aka mea ke. He hala ke ngawe tau tolu katoa be ki mori atu ki he mea watu ki mori ki he mea tō maa mua whina ngalo o tō mafi ke ui koe toko taha ngawe pureanga tonga wake eiki aki o tō toko taha be wake te eiki ake koloa wake whaito tonu he mea sii te ke whaito tonu he mea lahi mai whalala mai o tua ke tau ai whanuan ni. Hame ai whanuan e atu ke tau. Wai ko tau tolu pe. Au tau whanau. Tamai. Whae. Ka taka tokango whatongia. O ate whatongia ke tau. O wali ake whanau. Tokanga ke mea siki ko ia. Ko opuke mai hoku. Fuhama ko ofe fine. O whai e talatala i whare. Whakaolunga he kari loa. Whana mea ki hono teringa. E ne tupu hake he kai hiki me ai. E koe whanau o ki kai olunga he kari loa. He nima e tamaima nima e whae. O ku nau kari hahabo. E lahia he ngāo e mo whaingata e whanua. E tau whatongia whaka tāna ki tuku hao. Mai pure angani, o kore atu. Tau nofu taha be. Tau whai e whatongia ko tōtoni e pure angani a whio ke whai. Whai ake mo oni mo totonu. Whai peke heo tua. Ike hata hai a si atu ka koe. Whai peke heo tua. Talau be malo apito. Katak, me atu, o kawenga raki, enforce the law. Ua, ke malui ai whanuan. Tolu, ai e toko taha kutoa be ke accountable ke nerea mo ene toonga mo ui, whaosi. Hako i moe whanua ke whai tutonu. O whamore atu, ma tolu au whaiwhikau. Siasi ka bau ka ilawa ma whatongia. Ka koe whatongia ene siasi te whamanato atu ka polisi. Mau tā e lari he hawhi au no. Mau tā he mawhulu. Tā he wha. Whai aku. Kore ke ngahe whamiri ke whai lot whamiri.
E puna ka mo ngā whina, e puna pei niwa, ni a fō. O ba te ke lawa o mao e tohi, the fire jumped, o ke e tangata na le whao, alo lawa e tohi koe te ke siwa he historia, puna mo ngā whi. O ngā whaka Moimoi na mo tua tahana e puna ko tawal ni matolu. Iki ata nga taiki o whaiwhikau I niwa. O ngā e ngā nei whai koe o mai o kai he whare lotu pe lako e hui puaka I he tuunga malanga. Au me tanga taiki o kakaha ke tuunga malanga toha ke hui o pe mai. Niwa whohou koe me ai e toi puna I awhi. E whonuan. Tawal ni matolu puna I awhi. Vela e koloko Jerusalema au la tanga taiki whaiwhikau. O tolu toi o lau e ua korinto vai nima vesi ulaki. I o neongo e veteki o mau whare geregere. O kui ai he langi ha mau whare. Langa he nima o Sihova. Koe mea tae ngata. Ngata e awhi. Vela toko tahawaru ka mo e toko wa nima. Toi whanau no tahe whatolu noa te ke lau e mea koe ni kou whamatalato. Hoko mai. Hoko mai puna e awhi niwa fō. Mai ka kamatanga sendu taiwa. Tai whātolu puna e awhi. Wholawholate kuini teudeu ke hiki mai a niwa ki tonga kai peki ngawa niwa. Tai puna e awhi he tai whāno. Te lea te kainge whaifkau, ta whaifkau sai mo woki monga. Ta woki monga. O a te kainge whaifkau e taha ta whaifkau. Lau ka whaifkau e sa me ua wha. O si hova wona e whanua, a mamani mo lokau nofo iai. Ka bawa ko si hova e whanua. O ko si hova e awhi. O ko si hova e siasi. Ko si hova na neu iau ke uha ke ni. Me ka bawa na e huinga ke uvela he awhikoin. Hai mea te utoi lere ai ke monga. Ange matua. Ka bawa ko ia. Whai ha mua hatau lotu ka mamate. Ange whai whikau, kai kato e taimi ha lotu. O koe kai kato e taimi ha lotu, taimi whai ngata. Taimi ha o sio, ke fua ho o lotu. Ai o tātu he hawhi ano, tā he hongofulu, tā he wha, moi lotu wha whamiri. He whiawhi, moi pongpongo toa. Iapi, taimi lotu me. Hau mea whio ngata e tua malae. Ama he tangata e koe koe lotu, koe koe uhinga e koe lotu a aku. Koe o tua le leibea. O kune awhio I hono kakai. Mea ne ako I ki tau tolu he mea kotawe. Oko hoko. So tōne ata kuini whenua tuku mai, whenua tuku katoa maa niua. E whenua tuku mai a niua ki tongai. Tai whāno, na nofe matariku me na hiki ki eua. Ospe go no whanofo ka kai tahe whaano. Au ke tahe wani mawalu. Ia ki tangata aiki ai ko whala. Os whanofo no family ke eua. Kato e mea to langa mo whare tō mango os. Tahe wani mawalu whaani ki kata. Pehe tangata aiki. Te whoki ki niua. O whaiha ngāu ki otua. Ke wana ato he puna e awhi niua. Tari waka whala I eua. Hega mai taiwa ni mawalu ki tongani. Tari waka eno heka ki wawao. Tari waka I wawao toki mao e waka. O heka I wau ki niwa he tahi wano noa. Al me whala flanga no ki whare hanga ki hepo ala a. Mea ne au kai he aho e tolu monit, purelulu flight. Mea lotu bongbongi, lotu hata, lotu e viafi. Mea koe ne lau e folfola mo tangi bega si hova. Lo lau ho fina ngalo o Moana te puna e hawhi e whanua. Tau peki a whala e wafta nima. Kore mai ke whamiri mo kataka mo ofa mai ba mo mai. O aton whamiri ta keri hoku whanua loto. Pea keri lewa no whanua loto si mai ospet langa mo ki whare e. Pea koe mohe anga ia whala he aho tape. E hifo tokoto no whai tokaha no whanua loto o lawe de Tongatapu. Ame hoko e ahani. Me tae whānoa o mai ke hauntika ke toi ngaue pe te puna e awhi niua.
Ko e afieni o hiki mai o mapuna I hunga hapai mo honga tonga. To doni a hai ka boris. To doni a hai. Wawhai rea whanuani he rika tungi vai. O hina hakawa malo ni na e ua. Hina kawa malo hina hea mo tahi ne na e ua. Range whai whikau ka tungi vai. Whiwhina koe nā mohongo mo buna. Koe kuonga siriva ia o whanuani. Koe tabun siriva hena. Tabun siriva ang hina kawa. Koe hunga e whahi ngoe ape siasi tala mo tonga o tabun siriva. Whiwhina koe nā mohongo foha. Ko moho buna ia. Kuonga siriva ia tongani. Ka e hoko ai uranga kakai o hange koe hua mea koe. He kau maloi. Hala bea tu bo wha. Waf maa no November be. Pa ulak fo hina. O mamata mai. Televisone me muri. He puho a Nuku'alofa. Pa fo hina taha. Toi fo hina taha kau boris. Tika ke pa. E pa fo kaku e hina koe. Kuonga siliva tongani. Langa e ako. Langa whakalaka. Ai whanua ni waka mai. Kia honi. Tahi nego Queen Charlotte. Mo neonga tama. Tau hao tupo wha. Release whanawe. Kuonga siliva e tongani. Kuonga koula tongani tupo uraki. Tari lotu hifala mani mani. Ni whaako ni stutane. Tuko whanua kila. Koula e tongani. Polisi. Ke ngau he pureanga tonga. Ke ngau he pureanga kaukaua. He kau masihawa. Enforce the law in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Full stop. Do it. Oua tuange whanua. Ke ange koe ha. Kapakuka hea. Bring them to justice, please. O tuko mea mea e kau whare I koe. Ngai ngāu na whai Australia manusila koe. Ako e kau polisi. Ilo I mau whakafo whai a sio ke kau polisi. Sio ke polisi tangata mo polisi whiwhine. Neat, tidy, clean. Whakafo whao mo mea horo. Whakafo whaapita. Koe teunga mo tolo e whanua. Peka ho mo pena ku toholo. Koe merino. Koe merino. Mea o toa be mo whai tau ka vepe. Ai merino. E no whakalau e kakai. Pe e malu e whanua. Pe tau tari ui. Ki e whai to tonu ai otua. Kapunaki. A ke ngā ope ka mea ke mao he mea ku ke whai hange ko mautolu. Pe a koe koloa kākā ia ka siso. Kono whakatontonu ta mai siso. Ngā ea ke koloa kākā. Ke tupu ai hani ihi. Te nau whakawhi ki motoro ke ngahi tēni taingata. Mea umau whengai, awe mua ngahi mea ofa mea kakai, awe ke halonga, awe ke whare mahaki, awe ke pirisone. Awe mua kai te kinau toro. Koe wheitu ia to tonu ke ia mea koe. Tau eiki aki, ai otua ia siso Christ me lau mare maane. Toko tahbe ke tu uloa. Pea tō kipua ai whanua o om ke tau he e huafa eko siso Christ ko o fly out ka te motoro. Amen. O ka taka mo mea hake tau hiwa e himi tuku himi ai university whawhanua te ulau atu e ngahi vesko ni uraki ua hiwa me o fulu ke tau hiwa ai o mea hake. O toa mafi taingata e. O e ako, poto mo ilo. Tala doku whakaholo, e Elohimi ai be, oku kei tau mamao. Oh,
ai kilua o langina talu me ono aho. Tu e kolo me ngahi hau tuku whakaholoholo. Masani mo oni tu loa to tonu e tawa taina. Ako he sipi anga ko e otua mo Tonga ko tau tofia. Ko ni ko fra fe a chaplain a pot ngawe fa mo fa tau lotu ves frasi fat fonua a fisfisimu a e fina ngalo o siova tau fatunga motua pure ai o tua ke tuptupua Tama I Faiva ni be ai afiona. O mautu ko e whakawheta I me koloria ki ho afio. Pia koe monu, ka ko monu, ko tō he apitanga polis, ko e ako anga o e whanau, teu e merino ki he kaha o Tonga. Monu ia e atu pou, pa mono whare, pa mono whanua, mono kakai. Pare mi amo e pure anga. Lawe e potunga e polisi a Tonga, ai minister, me commissioner, me kotoa e kautaki. Hau a koe ni ko mau inasi he tāpo aki. Ko tō pe mi he pure ako e ako anga pusi a tautai. O inasi ai e whanau ako koe ni. Ko mau a hono te ui. Ko e tō he ke taritari ak nau tolu. I ngau e anga apa mai kakai o e whanua. Ko e unilere e ko tuku mai ke te kaki ki o nau ngahi loto. Whamau ki o nau ngahi ata mai. Ai ako tō pe ukulere e ai. A whakapoto. Pa me tutu ni lerei. Tuku mai ake inasi ai. Komisiona polisi. Kau komisiona toko ni. Pa me kau taki ngā ue. Ka mātuku e whanau ke whai e whatongia. Ko nau mau ka kato. Pe fungani ai. Me tāpua ki o e ahko ene. Tuku ke mau foki mo inasi. Pa me tāpua kini. Ke malo ai ai whanua. Whai whatunga rere ai ai whanau. Hono ko toa o e taimi o e nau ngā ue. Pe mai toenga o e nau moui. Ke nau mau ai whakakaukau whakapotopoto. Ko kalaisi pe. Ko e ikuanga i au rere. Ko e kamataanga i au kotoa o e rere. Pe ki ho awhio mai hoa koe ni. Mai toenga ngai whatunga e ah koe ni. O mau te kaki ato e koloa kotoa. Pa mo e whanau ni. Ke whai be me langi ne tataki, pa mo e tauhi. E hua whāpeo alo ka ko mau huhu, mo mau whalaloa, ko Sisu Klaisi. Amen. Te ki tau whaasi, ko whewhai longa I heni, ai tare kita musika, malolo, ai punua polisi na takpekia. O perikanta mo pea. I wafa e ko Sisu Klaisi. Tau hanke ne toka. I he nonga. O merino e atua pe mo ofa.
Tokan Commissioner, and nice time with Piam, now told her family. Get off Asi. Ewa igreja da Waiko Sisu Christi. E mo ofa do a ta mai me fe lo mari ma oni. O wa ofa di ma to le hon pe fai pe o tangata. Amen. E o kataki wha more more i whakahoko atu pe i whema ukoini. O ku iai ai ki mea tokoni o teu e he whanau i he loto mala i he peko e parade ground i he holo pekoni akau ola i he tawhaaki ko e. Kore atu pe ka ki mou tolu ko ta pe ku mou mea heni, mou kataki, ka mou mea atu ai pe ki he loto mala ke tau mau e mea tokoni ko teu i he whanau. Malo au pito. Pea koe lawa kato ia e hoa malangataha. E patunga o e polisi mo e recruit wing ni matolo. E koe Faiva i Moana tuifua recruit wing 53. Aia koe whakato ni me he aptang polisi ko ia i longolongo. E pumpongi e hoa ta sabate au furmataha o September. Whai ana whailunga ai lawa kakato e he whanau e toko ua fulu ai proklama ri kuluti ko ia ai ne kamata i he aho wanoa Sanuari ia manake nau hoko atu o whauwhatungia i aho wanima o e mahina ni ako lawa kakato ia ai mahina e walu ai kau atu e whanau ni ki e proklama ai ri kuluti e ko Patanga pe neonga lere atu pe i he ata mwere ai whamafola makehe o e Hawani koe whangakufoki me i he aptang polisi ko ia i longolongo koe tangata malanga o e aho koe whaiwhikau toke tā Paula Onoafe Latu ka koe puriako e korisi ko sia tau tai hange pe koe na ulawe kia ni nai kui heni a kinau tolu ai kautaki o e whanua pe whoki e kinau tolu ai kau whawhatungia he potunga awe mo kinau tolu ku nau malolo atu pe mei he potunga awe ka kunau kau whataha mai ki proklama o e hoatani e whok mo kinau tolu
ai kau rikuluti koia i he e toko wo fulu na kau mai ki he programa koia rikuluti o ni mang fulu matolu ai ku kawat ki ai konfernisi mohuanga ko Filimone Vaingina Solomone Pongi sos ana toilose ukariti kamaloni Tongatapu se ni fatai fihoko tonga wiha moala se mse tuitupou me suia naua havea Brian Andrew Langi so siwa koka firisonu Sione lau iafu taulango waka so fere tongotongo David kari pas mafi George Donald Hoko finau kolo ia helotu sikalo kere pihengawe fomisnare havea Siria ofato uripolo meisfo soakai abe vocazione taukave helotu taumalupe me begona whahauko atu koia i he o wau koia o ahoni o wha historia foki a tauri kuluti koe ni ke fufua toko wha fefine o nau kau koe kuluti koe ni ke fufua toko wha fefine polisi ifia ke nau kau mai ki he programa o kuluti o wha historia hono kaweinga be foki ki hono aho be foki ki he teuteu atu ke nau hoko atu e fuafatungia i he aho nima o e mahinani Wai be whatawangi na tau whenonga klerei i he atamurea o he whakamalo ki e Mr. Polisi ki e Paula Piveni Piukala ma fōke a komisiona mo e kautaki e potunga e polisi ma fōke tāmati a fi i he hangalelei ma ofa tokoni ki hono whamafola ai o wawe apongpongini me he aptanga polisi i longolongo wai e whatawangi hoko klerei pe e tau whingawe aki be fōke ki hanganaki atu ke kahauna mohono ngā hi whatongia whitaki nima mo i Tongatapu mo whanarea protum. Kakatoia e whatongia me aptanga polisi longolongo whafonga atu ngā iho ngā ue o Hawani ko a whananga whiaki ka mo mea tua whato.